Sigue la emergencia en Paraguay por las lluvias. La mayor crecida del río Paraguay en 2 décadas alcanzará su máximo nivel en Asunción la próxima semana, pero la disminución de su caudal será lenta, lo que impedirá el regreso a corto plazo de los afectados a sus casas, según dijo el director de Meteorología e Hidrología, Julián Báez. Las precipitaciones de los últimos meses han forzado al menos 80.000 personas a salir de sus hogares en la capital, mientras que a nivel nacional hay 240.000 desplazados por el mal tiempo.